Misionero Mundial se complacen. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy. Un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. Kaqaya vida y taytallay qampuni Señor. Kay vidayta taytay usay. Ñuqaqa manam dignuchu kani qayllaykipi Padre. Gloria a Jesús, aleluya. Taytallay qampuni palabraykitakama taytay rimapayawayku Señor. Aleluya, aleluya, gloria a Jesús. Aleluya, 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 taytallay. Papay qampuni taytay. Cobraykita taytay puntaman pusay taytallay. Qichwa simita taytay huqari puntaman. Taytay yanapawayku jovenkunata musuq sipaskunata taytallay. Qampuni taytallay. Puntaman pusawayku. Gloria a Jesús, aleluya. Hatunmi kanki taytallay. Atiyniyuq munayniyuq kanki Señor. Aleluya, aleluya, taytallay. Aleluya, Señor, papay. Qanmi sunquyta riqsinki. Qanmi taytay ima rurasqayta yachanki, Padre. Pampachaykuway taytay ari qallaykipi manam dignuchu kani. Gloria a Jesús, aleluya, aleluya. Taytay kay uraspi taytay. Cha espirituykita taytay chaqchurimuy. Qampuni taytay kay uraspi, Señor. Aleluya, aleluya. Hatun Dios, kawsaq Dios, papallay. Hallamaymi asuykamuyki, Padre. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, gloria a Jesús. Taytallay, hatunmi kanki. Aleluya, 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 gloria a Jesús. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientuyta, yachanki ima rurasqayta. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki ima rurasqayta, yachanki pensamientuyta, yachanki ima rurasqayta. Qayllaykimanta maymantaq risaq. qayllaykimanta maymantaq risaq urqu puntanman chayaykuptiypas chaypim kachkanki qhawawachkanki lamar quchaman uraykuptiypas. Aleluya, aleluya, gloria a Jesús. Wachkanki, chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayña hatunmi kuyakuyniykiqa huntaykuway kay sunquyta sumaq chuya kallpanchakuyman almaymi yakunayasqa munani qanmanta Taytay Espirituyki qayakamusunki hukmapaway allin kawsanaypaq. Almaymi yakunayasqam munani qanmanta Taytay Espirituymi qayakamusunki yanapaway allin kawsanaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya, aleluya, Taytallay, almaymi alabasunki, almaymi adorasunki, Taytallay. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Chaynaqa wawqiykuna paniykuna Diosninchik saminchasunkichik. Chaynallataq rimakuykuna kay redes sociales qhawakamuqkunata. Maypi chaypi tarikuspaykipas Diosninchikta alabay. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Jesús. Chaynaqa huk kuruta takiykusunchik. Wawqinchik Ananías lecturawan pasaykamunankama. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Chaynaqa huk. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa Diosninchikman alabaykusunchik. Gloria a Jesús. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunki Jesusnillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunki Señornillay. Kusisqaña kaspaykipas, llakisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunki Señornillay. Kusisqaña kaspaykipas, llakisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunki Señornillay. Ñuqata qayakamuway. Qayakamuway ñuqata, qayakamuway nisunki, Señornillay. Unqusqaña kaspaykipas, wañuypiña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunki, Señornillay. Unqusqaña kaspaykipas, wañuypiña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunki, Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata, ñuqata qayakamuway nisunki, Señornillay. Llakisqaña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunki, Señornillay. Llakisqaña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunki, Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunki, Señornillay. Gloria a Jesús. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunki, Señornillay. Llakisqaña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunki, Señornillay. Llakisqaña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunki, Señornillay. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa Gloria a Jesús, aleluya. Huk kurutawan takiykusunchik. Himnokuna pasaykamunankama, gloria a Dios. Paninchik Nancy, gloria a Jesús, aleluya. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsaskaspallaraq maskay Diosta. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsaskaspallaraq maskay Diosta. Uyasaqra nispayki, punku wichqakuruptinmi, hawallapi qiparunki maskay Diosta. Suyasaqra nispayki, punku wichqakuruptinmi, hawallapi qiparunki maskay Diosta. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsaskaspallaraq maskay Diosta. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsaskaspallaraq maskay Diosta. Suyasaqra nispaykiqa, punku wichqakuruptinmi, hawallapi qiparunki maskay Diosta. Suya. saqra nispaykiqa Punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki maskay Diosta. Suya saqra nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki maskay Diosta. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa paninchik himnokunawan pasaykamunqa. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, turiykuna, ñañaykuna, tiyaykuychik, amén. Dios taytanchik saminchasunkichik kay tutapi, amén. Chaynallataq kay Facebook nisqantakamapas, hawakamuqkunatapas Dios taytanchik saminchasunkichik, amén. Gloria a Dios, aleluya. Yupaychaykusun Dios taytanchikman, amén. Hamurqanchik Dios taytanchik yupaychaq, Dios taytanchik hatunchaq, aleluya. Gloria a Dios. Gracias, Taytay, gracias, Señor Jesús, aleluya. Kichaykuychik turiykuna, ñañaykuna. 52, amén. Gloria a Dios, aleluya. Pitaq kayman uraykamurqa ninmi kay taki, amén, kay alabanza. Gloria a Dios. Señorninchik Jesucristo, aleluya. Uraykamurqa kay pachaman, amén. Yachanchik ñuqanchik imaynam Dios Tayta Chuya Espirituntakama wiksayakurqa riki ñañanchik María, amén. Aleluya, chaynapi salvaqninchik paqarimuspan wañuykurqa cruz kuyupi hinaspa hispichiykuwanchik, amén. Gloria a Dios, aleluya. Pitaq kayman uraykamurqa, Jesús salvaqyanchikmi. Pitaq wakcha nacimuyarqa, salvaqninchik Jesusmi. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik, salvaqninchikta niykusun. Gracias, gracias Jesús yay. Gracias, gracias Jesús yay. Pitaq wañukullawarqanchik, kikin salvaqyanchikmi. Pitaq kawsay quwaqnillanchik, Jesús rantiqninchikmi. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik, ya, gracias Jesús ya. Gloria a Dios, aleluya. Gracias Jesús. Haykataq ninchik, gracias Jesús nispa, aleluya. Almanchikta salvaykun, kusikuyta huykuanchik, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Chay kuyakuymanta rimarinanchik ñuqanchikpas turiykuna ñañaykuna, amén. Rimarinanchik runa masinchikkunaman, paykunapas kay sumaq kuyakuy tarisqanchikta riqsiykunanpaq, amén. Gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq yupaychaykusun 70 himnowan, amén. Gloria a Dios, himno 70, sumaq sumaq kancha Jesusniypa cruzninta hawaykuspaymi nin, amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al nombre de Jesús, aleluya. Gracias, Taytay, gracias, Señor. Gracias, yawarniykita ñuqaykurayku chaqchuykusqaykimanta, aleluya. Yupaychaykikum, Taytay, aleluya. Suma suma kancha Jesús nipa wañusqan cruzpi yuyaspaymi makillaypa rurayasqantapas kupata hina qawallani Jesús qam waqaychaykullawan pay tukuruna kanaymanta Cruzyaykiwan yuyarikachiwan aswanraq hucha vencenaypaq Hawarikuy kuyay qasqullanta Chakinta makinkunatawan Lanza clavo para kirisqanta Yawaryan puypurikamuchkan Hawarikuy kuyakuynillanta Kirinta pawaykamullachkan Maypiñataq wakna kuyakuyta Ñuqallay kaypi tarillayman Lliw munduntin kaqpas kapuwanman Jesus nillayman quykunaypaq Chaypas mana serviq upachkanman Chayraykum quni almallayta Hawarikuy kuyakuynillanta Kirinta pawaykamullachkan Maypiñataq wakna kuyakuyta Ñuqallay kaypi tarillayman Lliw munduntin kaqpas kapuwanman Jesus nillayman quykunaypaq Chaypas mana serviq upachkanman Chayraykum quni alma. Chayraykum quni almallayta. Gloria a Dios, aleluya. Gracias Taytayayku, gracias Dios niyayku, aleluya. Yupaychay Dios Taytanchikman turiñañay, aleluya. Gracias Taytay, nisimikita kichari, aleluya. Yupaychaykim Taytay, nispa, aleluya. Tukuy ima, aleluya, sapa rato, mana upayayaqa kanachu, turiykuna ñañaykuna, Dios Taytanchikpa wasinpiqa, amén. Nichkana Taytay kuyaykim, nichkananchikmi, aleluya, sumaqmi kanki ñuqapaq, aleluya, gracias Dios niyay, gloria a Dios, ñuqanchikwan turinchik, amén, puntaman. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa wawqiypani hatarisun. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Chaynaqa huk kuruktawan takiykusunchik paninchik Nieves testimoniowan preparakamunankama. Gloria a Jesús. Aleluya. Ama manchakuychu. Ñuqam qanwan kani, amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasayki, yanapallasayki, chaskiachikusaykipuni, mañan makiwan. Chaskiachikusaykipuni, mañan makiwan. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasayki, yanapallasayki, takyachikusaykipuni, mañan makiwan. Takyachikusaykipuni, mañan makiwan. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuya wawqillay huchallanchik pampachakuna salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuya wawqillay huchallanchik pampachakuna salvo masillay. Gracias Dios kutimusqan pusakuwasun gloria wasiman wiña wiñaypaq. Señallanchik kutimusqan pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa tiyaykusun wawqiykuna, paniykuna, paninchik testimoniowan pasaykamunqa. Gloria a Jesús. Amén, gloria a Dios, aleluya. Gracias, Tayta, aleluya. Ñañaykuna, turiykuna, Dios Taytanchik. Amén, gloria a Dios, aleluya. Ñañaykuna, turiykuna, Dios Taytanchik, sumaq sutinpi saludakamuykichik, gloria a Dios, aleluya. Amén, gloria a Dios. Mi alma te alaba, Padre precioso. Ñañay turiykuna, ñuqa Dios Taytanchikmanta willaka testimonioyta willakamusaq, gloria a Dios, aleluya. Imaynam Dios Taytanchikta ñuqa riqsikurqani. Aleluya, chaymanta, gloria a Dios, aleluya. Qammi kanki mayna kuyakuq atiyniyuq Taytay, aleluya. Ñañay turiykuna, ñuqam taksa warmallaraq kaspay Dios Taytanchikta riqsikurqani, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañay turiykuna mamitaymanta mana yachasqallan rirqani Dios Taytanchikpa wasinta, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañaykuna turiykuna Dios Taytapa wasin risqaymanta mamita yacharurqa hinaspan llumpayta piñakurqa, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañay turiykuna ñuqa tukuy sunquwan mañakurqani mamitaypa sunqun tukananpaq, gloria a Dios, aleluya. Pay permisawananpaq, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañay turiykuna mana munaqchu imamanmi qam tuta riwaq puriq nispa, gloria a Dios, aleluya. Pero Dios Taytanchik sumaqtam kuyakun, gloria a Dios, aleluya. Ñañaykuna turiykuna ñuqa taksa warmallaraq kaspay ñañanchin Inocenciawan karqaniku escuelapi, paywan estudiarqaniku hinaspa pay invitaykuwatin ñuqa kasukurqani, gloria a Dios, rirurqani imaynataq imatataq sumaqta takiraku, gloria a Dios, chay ñuqa rirqani, gloria a Dios, kasukuspay, gloria a Dios, aleluya. Qhawaq ima imaynach kan nispay, gloria a Dios, qhawaq rirqani. Chaymi ñañay turiykuna karqa taksa wasilla chay uku Pentecostespi ñañay turiykuna chaypi ñuqa riqsikurqani Dios Taytanchikta, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañay turiykuna chayman chayaykurqani hinaptin sumaqta chaypi chaskiykuwarqa, aleluya, kuyakuywan. Aleluya, mana mamaypas taytaypas chaynataq kuyawarachu, pero paykuna sumaqta abrazaykuwaspa chaskiykuwarqa, gloria a Dios, aleluya. Chaymantam ñañay turiykunam, aleluya, wiñachkaniña, hatunña kachkani. Chaymi ñañay turiykuna taksa warmallaraq katin papay wañukurqa, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñuqapa karqa uku imaynatam ninchiman ñañay turiykuna, o sea que necesidad papay kananta munaq kani. Warma masiykunata qhawani hinaspa ñuqa kanman papay, wakna kanman nispa, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Munani ñuqapas taytay kananta, gloria a Dios. Aleluya, chaymi ñañay turiykuna, chaynalla Dios taytanchikta mañakuni, mañakuni hinaspay. Karqa fiesta espiritual chayman riraniku ñañaykuna turiykuna, chaymi tukuylla semana mamayta risaqmi, risaqmi, risaqmi nispa mañakuni, gloria a Dios, mamitayqa mana munanchu, gloria a Dios. Chaymi ñañaykuna turiykuna chayna rirqani Dios taytanchikpa maskaq, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañaykuna sucesivamente ñañay turiykuna ñuqaq kay llaqtaman ñamuruni. Ñañaykuna turiykuna kaypipas iguallam ñañanchik Inocencia maskawarqa pay. Hinaspam ñañay turiykuna 28 julioman pusawarqa ñañay turiykuna chayman, gloria a Dios. Chaypim ñañay turiykuna ñuqa Dios taytanchikpa doctrinan chaskikurqani, chaypi bautizakurqani, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Dios taytanchik hatun kuyakuqmi ñañay turiykuna tukuy mana allinmanta guardawan. Mañakusunchik tukuy sunqunchikwan, gloria a Dios, aleluya. Mana ñuqapaq sasam karqa, gloria a Dios, aleluya. Pero Dios taytanchikta mañakusun tukuy sunquwan, pero paymi yanapawasun. Paymi guardawasun sapa punchaw makinpi, gloria a Dios, mañakusunchik, gloria a Dios, aleluya. Chay ñañaykuna turiykuna, Dios taytanchikta qatikuchkani tukuy sunquywan, aleluya. Ñañaykuna turiykuna, chaynallataq ñañay turiykuna cuarentenapi, gloria a Dios por mediante sunnintakama Dios taytanchikta qatikurqani tukuy sunquywan, aleluya, payman apipakuspay. Tukuy sunquywan, gloria a Dios, aleluya, chay Corona unquytapas ñañay turiykuna mana ñuqaqa manchakunichu. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchikman apipakuspa chaymi llankasqaypi ñañay turiykuna. Paykuna llumpayta ñañay turiykuna manchakuq. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi Dios Taytanchik palabranta willakuni. Dios Taytanchik hatunmi, kuyakuqmi, payman apipakusun. Munasqan ruwasqa kachun nispay, aleluya, gloria a Dios. Mi chaynalla kachkatiykum ñañay turiykuna chay unquyqa rikurirun, aleluya, gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchikpa munayninpim chay unquymantapas ñañay llapallaykuta hapiruwanku, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Chaymi lluqsiniku sumaqlla Dios Taytanchikpa munasqanpi, gloria a Dios, aleluya. Chaymi chay llankasqaypi nini. Imaynatam ñuqanchikqa lluqsinchik sumaq allinlla, porque Dios Taytam ñuqanchik kachkan nispay ñañay turiykuna, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañay turiykuna, runa masinchikkuna mana Dios Taytanchik palabranta riqsispan waqachkanku. Gloria a Dios, aleluya, achka Dios Taytanchikman graciasta qusun. Porque ñuqanchik kaypi Dios Taytanchikta riqsispanchik sumaq hawka purinchik kusisqa. Pero runa masinchikkuna paykuna mana riqsinchu hinaspa llumpayta llakikunku. Gloria a Dios, aleluya, wawakuna waqanku, gloria a Dios, aleluya. Mañakusunchik ñañay turiykuna tukuy sunqunchikwan Dios Taytanchikta. Runa masinchik salvananpaq, gloria a Dios, aleluya. Obrerokuna huqarinanpaq, gloria a Dios, aleluya. Llumpa llumpaytam waqanku mana Dios Taytata riqsispanku, gloria a Dios, aleluya. Ñañaykuna, turiykuna, tukuy sunqunchikwan Dios Taytanchikta mañakusun. Ñuqa tukuy sunquywan mañakuni imay hamuptinpas. Dios Taytanchikqa yanapakunmi hatunpi sanuyachikun ima unquymantapas sunqumanta mañakutiki. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqapaq manam sasachu karqa Dios Taytanchik camino hati, difícilmi ñañay turiykuna. Pero payman apipakusqaqa facillam ñañay turillaykuna. Ñuqawanqa kaykamalla Dios Taytanchik bendicisunkichik hatunpi. Gloria a Dios, aleluya. Mayna kuyakuqmi kanki, aleluya. Mi alma te alaba, Padre precioso. Ñañan turinchik continúan, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi wawqiykuna, paniykuna, testimoniokuna, sapakamapa kan testimonionchik, Diosninchik, maymanta imaynatakama chayaykachimanchik wasinman. Gloria a Jesús, aleluya. Hatunmi Diosninchik wawqiypani. Chaynaqa wawqiypani hatarikuychik Diosninchikta alabaykusunchik. Gloria a Jesús. Gracias Taytallay. Alabay chaypi wawqiypani. Gloria a Jesús, aleluya, Taytallay. Hatunmi kanki Taytay, atiyniyuq, munayniyuq. Taytallay, kay horaspi Taytay mañakuyki, papay. Hampuni Taytay, vidaykuta usay Taytay. Aleluya, aleluya, gloria a Jesús. Taytay, Chuya Espiritukita kama Taytay. Rimapayawayku Taytallay. Qammi kanki Taytay, imamantapas librawaqniku. Qanqinaqa Taytay, pipas manam kanchu. Gloria a Jesús, aleluya, papay. Kay vidallayta qumuyki Taytay, hampuni Taytay. Yanapaway, wischuy llapa supay mana allinta Taytay. Iskayrayaykunata Taytay. Hukmanyaykunata Taytallay. Gloria a Jesús, aleluya. Wawqiypani chaypi Diosninchikta alabay. Tukuy sunqunchikwan Taytanchikta tay. Gloria a Jesús, aleluya. Aleluya, aleluya. Taytay, qammi yachanki Taytay sunquykuta. Qammi yachanki pensamientuykuta Taytallay. Chuyanchay Taytay. Yawarnikiwan Taytay mayllaykuwayku. Gloria a Jesús, aleluya. Chuyam kanki Taytay, chuyam kimsakama, chuya Taytallay. Gloria a Jesús, aleluya, aleluya. Taytallay, hatunmi kanki. Almaymi alabasunki Taytay. Almaymi adorasunki. Aleluya, aleluya, taytay. Qanmanta munani, taytay. Qanmanta munani, Señor. Almaymi yakunayasqa tarikun, taytallay. Aleluya, aleluya, gloria a Jesús. Taytallay, kaqaya vida y kaqaya sunquyniwan qipani. Kaqaya sunquyniwan qipani. Diosninchikqa uyariwasunmi. Gloria a Jesús, taytallay. Qhawari taytay, kay sasachakuykuna taytay. Gloria a Jesús, taytay, qampa hamunaykiqa taytay kayllanam. Gloria a Jesús, taytay, qampuni taytay yanapawayku. Sapa punchaw taytay, palabraykitakama rimapayawayku. Hawnki taytay, mana allinchu qayllaykipi kaniku taytay. Hawnki pantaruniku taytay, asimiykuwan o ima ruwaynikuwanpas. Gloria a Jesús, aleluya. Aleluya, aleluya, gloria a Jesús. Almaymi alabasunki taytay. Almaymi adorasunki taytay, palabraykita taytay yachachiway. Papallay wischullapa mana allinta. Aleluya, aleluya, gloria a Jesús. Aleluya, aleluya, gloria a Dios. Gracias, Taytallay. Gracias, Señor. Qatikuchkani Jesucristota. Qatikuchkani Jesucristota. Qatikuchkani Jesucristota. Manam qipaman kutisaqchu. Wakinllawan sutichawaptin. Aleluyawan sutichawaptin. Aleluyawan sutichawaptin. Manam qipaman kutisaqchu. Kuchkani Jesucristo. Wakin Kutiptin ñuqaqa risaq. Wakin kutiptin ñuqaqa risaq. Manam qipaman kutisaqchu. Qatikuchkani Jesucristota. Aleluya, aleluya, gloria a Jesús. Kuchkani Jesucristota. Manam qipaman kutisaqchu. Qatikuchkani Aleluyawan sutichawaptin. Aleluyawan sutichawaptin. Manam qipaman kutisaqchu. Calvario munupi kani. Punta Calvario mundupi kani. Punta Calvario mundupi kani. Manam qipaman kutisaqchu. Qatikuchkani Jesucristota. Qatikuchkani Jesucristota. Qatikuchkani Jesucristota. Manam qipaman kutisaqchu. Wakin kutiptin ñuqaqa risaq. Wakin kutiptin ñuqaqa risaq. Wakin kutiptin ñuqaqa risaq. Manam qipaman kutisaqchu. Oh, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Chaynaqa wawqiykuna paniykuna kananqa hatun bendición chayaramun. Diosninchikpa chuya qillqanta uyarikunanchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Pampachaykuwachun wawqiykuna paniykuna. Chaynaqa, gloria a Jesús. Wawqinchik Ananías pasaykamunqa. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Gloria a Dios, Dios taytanchik. Saminchasunkichik llapallaykichikta wawqiykuna paniykuna. Aleluya, ancha kusisqa tarikunchik kay tuta Tayta Diosta yupaychananchikpaq. Amén. Haykataq kusikuchkanchik. Amén. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Amén. Aleluya. Yupaychaykusun Tayta Diosta. Amén. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytallay. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Amén. Aleluya. Uramuchkanñam suyachkanchik Tayta Dios atiyninta chaqchumunanta. Amén. Paymi munachkan Chuya Espirituwan juntayta llaqtanta. Amén. Paymi munachkan wawqiy paniy. Gloria a Dios, ñuqanchik kaypi maskachkanchik. Amén, wawqinchikkuna, paninchikkuna, manaraq atiyta chaskinchu, pero Tayta Diosmi kaypi kachkan. Chuya Espiritum kaypi kachkan. Amén. Qam chaskiykuwaq Tayta Diosta yupaychaspa, Tayta Diospa qillqanta, aleluya, uyarikuchkaspa, ofrendapipas, maypipas chaskiykuwaqmi Tayta Diospa atiynintaqa. Amén. Maypi qhawakamusqaykipi wawqiy paniy, quizá qam yanukuchkankipas, kachkanki, aleluya, maypiya, aleluya, chaypi chaskiykuwaq Tayta Diospa atiyninta. Aleluya. Aleluya, takiykusun Tayta Diosman. Aleluya. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa tan mañaqtinqa munasqantam ruranqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Chuya Espíritu atiywan Aleluya. Gloria kachun Tayta Diosman. Chuya Espíritu atinik juntaykullawayku. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atinik juntaykullawayku. Diospa hamunantam suyallachkaniña, Diospa hamunantam suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, mana uraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, mana uraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu, aleluya. Chuya Espíritu kaypi kachkan. hamunanta suyallachkaniña, Diospa hamunanta suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman hanayman mana uraymanchu, taytaypa kasqanman mana kutimuña, taytaypa kasqanman mana kutimuña. Y cumplikunña Diospa qusqayki nisqan, y cumplikunñam. Aleluya. Cumplikunñam Tayta Diospa nisqan. Atita, chaskikuy atita, chaskikuy atita, chaskikuy atita, chaskikuy atita, ati, ati, atimi Diosmanta, ati, ati, atimi Diosmanta hamu, musyachkaniña Diospa atininta, musyachkaniña Diospa atininta, ati, ati, atimi Diosmanta hamu, ati, ati, atimi. Aleluya. Musyachkaniña Diospa atininta, musyachkaniña Diospa atininta, chaskikuykunalla, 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 musyachkaniña Diospa atininta, musyachkaniña Diospa atininta, chaskikuy, chaskikuy. Aleluya. Atita, atita, atita chaskikuy pani wawqi. Aleluya, aleluya. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan ati. Kaypim kachkan, aleluya. Ati, ati, atimi Diosmanta hamu, musyachkaniña Diospa atininta, musyachkaniña Diospa atininta, chaskikuy, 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 chaskikuy kunalla, musyachkaniña Diospa atininta, musyachkaniña Diospa atininta, cumplikunñam Diospa cumplikunña Diospa qusqayki nisqa, tukupay punchawpim chaskinki atita, tukupay punchawpim chaskinki atita, chaskikuy atita, chaskikuy atita, chaskikuy atita, chaskikuy atita, ati, ati, atimi Diosmanta hamu, ati, ati, atimi Diosmanta hamu, musyachkaniña Diospa atininta, musyachkaniña Diospa atininta, ati, ati, atimi Diosmanta, aleluya. Aleluya, taytay. Kachamuy atita. Aleluya, chaqchuy atinikita taytay. Chaqchumuy, chaqchumuy, chaqchumuy. Ñuqaykuma llaqtaykiman taytayay. Ati, ati, atimi Diosmanta hamu, musyachkaniña Diospa atininta, musyachkaniña Diospa atininta, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla, chaskikuy, Chaskikuy, chaskikuykunaya, musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta. Aleluya. Yupaychaykuy Tayta Diosta, yupaychaykuy. Yupaychaykuy wawqiypani. Yupaychaykuy kaypim kachkan Tayta Diosqa. Kaypim kachkan Tayta Diosqa, kaypim kachkan, aleluya. Yupaychay, yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Yupaychay wawqillay panillay. Hatunmi Diosqa, kawsaq Diostam yupaychachkanchik. Manam aleluya, aleluya, rumitachu. Manam ñuqanchikqa taytachata mamashakunatachu yupaychachkanchik. Ñuqanchikqa yupaychachkanchik hatun Diostam, kawsaq Diostam. Yupaychaykim taytay, yupaychayki kuyaykim taytallay. Kuyaykim Dios taytallay. Anchatam kuyayki taytay. Qammi riqsiwanki taytallay. Qammi riqsiwanki Dios taytallay. Chaymi yupaychayki, chaymi yupaychayki. Aleluya, aleluya. Chuyam kanki, chuya. Chuyam kanki, taytallay, qamqa chuyam kanki. Gracias, taytay, kuyawasqaykimanta. Gracias, taytay, qispichiwasqaykimanta. Gracias, taytallay, qammi ñuqapaq wañurqanki, taytay. Gracias, Jesucristo. Gracias, papay. Yupaychasun Tayta Diosta. Nisun Tayta Diosta taytay anchatam kuyayki. Niykuy sunquykiwan. Aleluya, sunquykiwan niykuy Tayta Diosta. Anchatam kuyayki taytallay. Aleluya, aleluya. Aleluya. Aleluya, taytay. Taytay. Anchatam kuyayki. Taytay. Anchatam kuyayki. Taytay. Anchatam kuyayki. Taytay. Anchatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchata kuyayki. Yapatawan nikuy. Taytay, Anchatam kuyayki Taytay Anchatam kuyayki Mana qanwanqa Shamalea La usujamalea Pamajailuste Taytallay, taytallay. Oh Dios taytallay. Munasqaykita ruray kay tuta. Taytay, taytay kuyayki. Tayta quwanki. Qammi takchinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qammi. Aleluya. Kawsaytam quwanki taytallay. Qammi taytay. Vidayta akchinki Dios taytallay. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Gracias, Taytay. Gracias, Papayay. Anchatam kuyayki, Taytay. Anchatam kuyayki, Dios Taytallay. Gracias, Taytay, kuyawasqaykimanta. Gracias, Papayay. Gracias, ni wawqi pani, gracias. Gracias, Taytay. Gracias, Dios Taytallay. Gracias, kuyawasqaykimanta. Aleluya, aleluya. Aleluya, taqllakuykuy Tayta Diosman. Aleluya, yupaychaykuy Tayta Diosta. Amén, Tayta Diosmi. Kaypi kachkan wawqi pani. Amén. Gloria a Dios. Gracias ta. Quni taytanchikman kay hatun privilegiomanta. Amén. Tayta Diosta yupaychaykunchik. Tayta Diospa, aleluya, Tayta Diosta alabaykunchik wawqiykuna panaykuna. Kananqa Tayta Diospa qillqantaya uyariykusunchik. Amén. Tantataya mikuykusunchik kay tuta. Amén. Haykataq yarqachikusqa hamurqanchik. Amén. Uyariykusun, gloria a Dios. Tayta Diospa qillqanta ñuqapam kay hatun saminchakuy ñuqanchikwan michiqninchik Esther Castillo Tayta Diospa qillqanta yachaykachiwasunchik. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gracias, hermano Ananías. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna, un abrazo para todos llapaykichik. Marjay, marjay llapaykichikpaq. Amén. Haykam kusisqa. Pin kawsan. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Kusisqam rikukunchik, ñuqanchik kunan punchaw, Tayta Diospa qayllanpi. Qanmi yachanayki Tayta Dios kaypi kasqanta. Chay redes sociales nisqanpipas, amén, chay ukumantam achkallaña uyarimuchkanku. Qillqanta, Diosninchikpa qillqanta. Quechuapi, amén, runa simipi, ima sumaqmi. Dios Taytanchikpa, aleluya, kay idioma quechua, amén. Chaymi llapanta napaykunchik, amén. Llapanta ñuqanchik llapaykunchik, napaykunchik. Llapallan llaqtakunamanta, aleluya, hawamuqta, aleluya, wak suyukunamanta, aleluya, wak Estados Unidos, Suecia, Holanda, Chile, Argentina, Ecuador, chaykunamanta hayakamun, o bueno, saludakamuanchik, amén. Saludakamuanchik, hinaspan paykuna kusisqa Diosninchikpa qillqanwan, amén. Kaypipas qillqamuanchik, amén. Aleluya, napaykuanchik, ñuqanchikpas napaykusun, amén. Samuel de la Cruz Carvajal, haykam qamkuna, aleluya, napaykunkichik, Samuel de la Cruz Carvajal, chaymanta Simón Quispe, aleluya, Raquel Pariona, Tayta Dios saminchasunki, Hernán Flores Reynoso, Tayta Dios saminchasunki, gloria a Jesús, iman pasan microan, aleluya, arreglaykuychik sonidokuna, amén, gloria al Señor, Hernán Flores Reynoso, amén, María Graciela Pacheco Bol, Flor, aleluya, Cantaño Gutiérrez, Alejandro Arana Guamán, Maribel Serrano Sánchez, Alicia Janampa, Sari Carrasco Flores, Sari Carrasco, amén. Tayta Dios saminchachun Sari, amén. Aleluya, Marley Carrión, Tayta Dios saminchachun. Ñañanchik Sofía Sinsaya, amén. Wa Cusco lawmanta haykam kusikunkichik. Aleluya, paypas, amén, kayta hatichichkan ayllunkunapaq, hatichichkan runakuna, quechua rimaqkuna uyarikunanpaq. Compartichkan, amén. Ima allinmi comparte, comparte uyarikunankupaq, alman salvakunankupaq. Marley Carrión, Sofía Sinsay, Orlando Huillca, Arequipamanta, haykam kusikunkichik, Arequipa llaqtawan, llapallan Arequipa llaqtata Tayta Dios saminchachun, hinaspa Daniel Cruz, Tomás Condori, Giovanna Coaquira, Arequipa lawmanta, amén. Aleluya, wakinkuna hayakamun o saludakamun, Ayacucho lawmanta, aleluya, Huancavelica, pero ñuqanchik napaykunchik, Pampas Tayacaja, chaypi ñuqanchik lluqsichkanchik kunan urallapuni Betel Radiopi, en vivo, amén. Haykam kusikunkichik, amén. Aleluya. Así que, aleluya, Tayta Diostam graciasta qunchik, ñañallaykuna, turallaykuna, kay sumaq Diosninchikpa obranmanta. Paypa obranmi qam kanki. Qammi kanki Tayta Diospa obran, ñuqapas. Qampas kanki Tayta Diospa obran, ñuqapas. Chaymi kaypi kachkanchik, Diosninchikpa wasinpi kachkanchik. Gloria a Dios, haykam kusikunkichik. Hatunmi Diosninchik, ñañaykuna, turaykuna. Amén. Aleluya, kunañataqmi, aleluya, jueves punchaw, Tayta Dios rimapayanqa iglesiaman. Amén. Jovenkunapa punchawninmi kay jueves. Gloria al Señor, chaymi sumaq, aleluya, jovenkunata Tayta Dios uqarichkan obranpaq. Obranta ruwananpaq, quechuapi predicanankupaq. Amén. Aleluya, kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta, Romanos libropi, Romanos hatun raki, huk rakipi. Amén. Romanos huk rakipi, uchuk rakicha 16, upatachi 16. Castellanopi Romanos 1:16. Amén. Aleluya. Kunanmi qawasunchik. Aleluya. Ama Diosninchikmanta pinqakunanchikmanta. Cristonchikqa hatunmi, manam pinqakuchwanchu. Hinallam rimananchik, hinallam testificananchik, hinallam ñuqanchik kawsakunanchik Tayta Dios nisqanman hina. Amén. Chaymi ñuqanchik qawasun apóstol Pablo Tayta Diosninchikpa siervon imayna rimasqanta, imayna yachachisqanta, mana simillanwanchu, sino vidanwan. Chayna ñuqanchikpas kananchik. Amén. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan Cristomanta allin noticia willakuytaqa manam pinqakunaykichu. Chayqa Diospa atiyninmi. Manam pinqakunichu nin. Chayqa Diospa atiyninmi. Haykam iñiqkunata salvananpaqmi. Puntataqa judiokunata, chaynataq mana judiokunatapas, gentil razatapas. Taytay Diosllay qanman kachun gloria. Aleluya, papallay kay vidallayta unge, kay vidallayta Espíritu Santo, Chuya Espíritu, kuyaykim, adoraykim taytay. Aleluya, makichaykita uqari hinaspayki yupaychay, yupaychay, aleluya, yupaychay, ñañallay, turallay. Gloria kachun taytanchikman, oh Jesús, hatunmi kanki taytay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya, gracias, gracias. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Tayta Diospa qillqanqa ñañaykuna, turaykuna, hatun atiyniyuqmi. Hatun atiyniyuqmi. Hinaspapas Cristopa salvasqan qharipas, salvasqan warmipas atiyniyuqmi. Amén. Apóstol Pablo, aleluya, riqsichichkan runakunaman hatun, aleluya, gloria al Señor, hatun taytanchikpa podernin kasqanta. Amén. Kay evangeliopa podernin kasqanta. Sichu manachu kay evangeliopa podernin kanman ñañaykuna, turaykuna, manam ñuqanchik cambiachwanchu. Manam ñuqanchik musuqyachwanchu. Imawanmi ñuqanchik musuqyanchik kay hatun Diosninchikpa qillqanwan, kay evangeliowan. Chaymi apóstol Pablo nirqa, manam ñuqaqa pinqakunichu. Manam ñuqaqa pinqakunichu. Imaynataq pinqakuyman nirqa pay? Si kayqa hatun ati, si kayqa chiqap allin ñan, si kaypi Jesucristo salvawan, si kaypi ñuqa hatun privilegio paymanta rimachkani, hinaspapas ñuqa rikuykuni Cristota, hinaspapas Chuya Espiritunta quykuwan, mana ñuqa pinqakunichu. Kay evangeliomanta, porque kay evangelioqa hatun atiymi. Imapaq ati, imapaq ati salvananpaq nirqa judiokunata, puntataqa judiokunata, chaymanta mana judiotapas. Ñuqanchikmi kanchik mana judío, gentil razam ñuqanchik kanchik, pero Tayta Diospa kuyakuynin chayaykamuwanchik ñañaykuna, Jesucristonchikrayku, kay predicación, kay evangelio predicasqanrayku, chaymi ñuqanchik ñañallaykuna, turallaykuna, mana pinqakuchwanchu, ama pinqakuychu. Haykam amén ninkichik. Ale, ama pinqakuychu. Pikunam pinqakun? Chay mana atiyniyuq kaqkuna, chay aleluya, aleluya, paykuna nin manam manchakunim, insultawanman, ñuqataqa pinqaypi apawanman, manchakunim, amén, chayna cobardekuna, mawlakunam pinqakun. Pero valientekunaqa manam pinqakunchu. Amén, paykuna hinalla riman. Criston kawsan nispa. Kay evangelio atiyniyuq. Chaymi, aleluya, Romapim rimachkan apóstol Pablo. Amén. Romaqa imataq Roma chay Romaqa, aleluya, karqa kanankamapas kachkan huk, aleluya, huk lugar, chaypi kachkan Vaticano, chaypi kachkan taytacha mamacha kuyaqkuna. Amén, kay evangelio mana chay chaskiq munaqkuna, aunque paykuna nin, ñuqaqa evangeliotan predicani ninku, pero paykunaqa vidanwan nieganku. Llutanta Bibliata tikranku llutanman, hinaspam, amén, nieganku Tayta Diospa nisqanta. Kay Tayta Diospa nisqanmi, aleluya, karuta riman, manam runakuna, kay pachapi runakuna, taytacha mamachata hatinmanchu. Kaypiqa llapallan runakunam yachanan Tayta Diosmi piñakun, piñakun, hatun hucham. Amén. Castellanopim nin abominación. Imaynaraq Tayta Dios piñakun kay huchawan, kay runakuna rumita, yesuta kuyanku, tuntunku, pero mana Tayta Diosta, hatun Diosta riqsiyta munankuchu, evangeliota kasqanman hina chaskikuyta munankuchu. Aleluya. Chaymi ñuqanchikpa hatun ejemplo apóstol Pablo. Manam penqakunanchikchu, manam pitapas manchakunanchikchu, valientem ñuqanchik kananchik. Aleluya, mozokuna, jovenkuna, juntachikunaykichik Chuya Espirituwan. Aleluya, hinalla kay qillqa predicasqa kananpaq. Llapaykichik, damakuna, caballerokuna, llapallanchikmi, aleluya, necesitanchik Chuya Espirituta. Amén. Imapaq? Runakunaman riqsichinaykipaq. Ama niychu sunquykipi, mana ñuqa atinichu, manchakuchkanki qam. Pero apóstol Pablo nirqa, mana ñuqa penqakunichu. Paypimanmi nirqa, llapallan autoridadkunaman, aleluya, autoridad religiosa, política, chaykunaman, llapanman payqa rimarqa, sipinan kaptinpas, wañuchinan kaptinpas, maqanan kaptinpas, runan chamqanan kaptinpas, preso apanan kaptinpas, hinalla payqa may kasqanpi, tukuy lawpim, aleluya, payqa willarqa kay evangeliota. Hatun ejemplo, pero qamri ni wasillaykipipas rimankichu wawaykiman, ni mamaykita rimapayankichu. Ay, ima niwanqataq, mamayqa mana chiki munanqachu, ay, richkanki temploman, wawayqa mana chiki kasuwanqachu, wawayqa nichkan ñuqam kani, yachani ñuqa ruwasqayta, iman hukusunki, imaynapas risaq, infiernomanpas risaq niwanqachiki, mana rimankichu wawaykita, mana kanchu autoridad, pero imanasqa mana kanchu autoridad, mana Santo Espíritu vidaykipi kaptin. Aleluya. Pero mañakunallam, mañakunallam atiy vidaykiman hamunanpaq, wawaykikuna Cristota qatikunanpaq, allin kawsayman yaykunanpaq. Yaykunanmi wawaykikuna, llapallanmi yaykunan, ñañaykuna, turaykuna. Alabay Tayta Diosta. Sichu qam pinqakuchkanki ni, manam pinqakuyta munanichu. Atiyta Taytay quway. Amén. Aleluya. Kayqa historia ñañaykuna. Manam cuentochu kayqa. Cheqapuni apóstol Pablo kay vidanpi willakuchkan. Imaynam batallarqa chay apu runakunawan. Aleluya. Sacerdote apukunawan. Amén. Aleluya. Político reykunawan payqa rimarqa. Amén. Imaynam rimarqa Elías. Imaynam Tayta Dios profetankunapas enfrentakurqa reykunawan. Chaynam qampas enfrentakunayki apu runawan. Aleluya. Impiwanpas ama manchakuspa. Aleluya. Kay Corintios lawpipas nichkanmi, aleluya, apóstol Pablo, Primera de Corintios 11, verso 1. Amén. Aleluya. Paypa nichkan maynam ñuqapas Cristopa ruwasqanta hina ruwani. Chaynayá qamkunapas ñuqapa ruwasqayta hina ruwaychik. Aleluya. Imatataq ruwarqa apóstol Pablo? Imaynam Señorninchik Jesucristo yachachirqa kay pachapi. Allin kawsaymanta, salvacionmanta, huchakunamanta, huchamanta wanakunamanta, imaynam pay rimarqa, chaynallataqmi apóstol Pablopas rimayta qallaykurqa. Mayna ñuqapas Cristopa ruwasqanta hinallam ñuqapas ruwani nirqa runakunata. Cristomanta rimarqa, runakuna mana rima munarqachu Cristomanta rimananta kunankamapas. Wakinkuna mana munanchu evangeliomanta rimananta. Imanasqataq mana munankichu Cristomanta rimanata? Evangeliomanta rimanata imanasqa mana munankichu? Imanasqa willakuwayku, imanasqa? Saqra ukuykipi kasqanraykuchiki, huchasapa kasqaykiraykuchiki. Sichu qampa mana kanmanchu huchayki, alli runa kawaq, riqsiwaq hatun obra Cristo vidaykipi ruwasqanta. Qam riqsikuwaq hatun saminchay chaskisqaykita. Hanaq pachamanta Dios imaynam kunankama kawsayta qusuchkanki. Aleluya. Wakinkuna mana cuentata qukunchu. Paykuna piensan, a ver qam niy, imaytaq qam wañukunki? Qanmantachu dependen wañuy manam, Tayta Diosmanta. Tayta Dios kuyasuspaykim qamta kawsayta qusunki. Ichara qam huchaykita riqsikuspayki wanakuwaq. Amén. Qam kanki Tayta Diospa enemigon. Aleluya. Imaynam apóstol Pablo kara qallariyninpi Tayta Diospa enemigon. Mana munarqachu evangeliomanta rimanankuta. Cristomanta rimanankuta. Payqa nirqa, leymi valen, Moisés valen. Amén, manam kanmanchu kayqa profeta. Imaynataq huk runa kaypi aycha, aycha, aycha tulluyuq runa ninqa, ñuqam kani hanaq pachamanta, ñuqapa taytaymi kan Dios, ñuqam Tayta Dios wawan kani nispa. Gloria a Dios, aleluya. Mana iñirqakuchu. Pero payqa hinalla nirqa, ñuqam kani ñan, ñuqam kani kawsay, ñuqapim salvación, ñuqam hamuqkunam salvo kanqa. Chay nisqallantam apóstol Pablopas predicarqa. Chaynam ñuqanchikpa predicananchik, Cristopa nisqanman hinallam predicananchik, ñañaykuna, turaykuna. Ama manchakuspa, ama manchakuspa. Allin kawsayta tarispa, aleluya. Amén. Kayqa ñañaykuna, turaykuna, mana mawlakunapaqchu. Kayqa valiente qaripaq, valiente warmipaq. Haykam valiente kankichik. Qam kanki valiente trago tomanaykipaq. Qam kanki valiente warmiyki takanaykipaq. Ha? Qam kanki valiente lisurakuna rimanaykipaq. Manam chayqa valiente kaychu. Chayqa cobarde kay, mawla kaymi. Valientekunam allin kawsayman yaykun. Valientekunam, aleluya, Tayta Diospa qillqanta uyarikun. Valientekunam, aleluya, chuya vidapi allin kawsay munaqkuna. Pero huchasapa, huchasapakuna, millay runapi, millay kawsaypi kaqkunaqa, aleluya, mana munanqachu evangeliota. Pero munaptiyki, mana munaptiyki, Tayta Dios munan kay evangelio riqsinaykita. Palabranpim nin, kay evangelium predicasqa kanqa llapachallan llaqtakunapi, llaqtachakunapi, llapachallan runam yachanan. Chaymantam tukupanqa imapas. Kunan tiempokuna kaypi predicación kaykuchkan, kay redes sociales ukumanta, llaqtakunaman, idiomakuna, tukuylay idiomakuna, lenguaskuna, aleluya, aymara, chipibu imakunapiñas, inglés, quechua, castellano, llapallan achkacham idiomaqa, ya waranqamanta masmi kay pachapi idiomakuna. Chay idiomakunapim ñañaykuna, turaykuna, palabra Tayta Diospa qillqan rimasqa kachkan, willasqa kachkan. Manam qampa kanqachu. Amén. Aleluya. Justificación mana kanqachu qampaq. Manam qam niyta atinkichu, manam yacharanichu. Manam niyta atinkichu. Qam uyarichkanki. Quizás qam niki mejor amapas uyarisaqchu, ama Tayta Dios ñuqata niwananpaq. Uyariranki chaynata niwananpaq, mejor ama uyarisaqchu niwa. Pero aunque mana uyarinkichu, ñam uyarirunkiña, ñam qam yachankiña. Concienciaykipi yachankim hatun Dios kasqanta. Aleluya. Payman kachun gloria. Chaynallam ñuqanchikpaq ñañaykuna, turaykuna predicananchik Diosninchikpa kay qillqanta ama pinqakuspa. Enemigochu hatarimunqa, hinalla hatarimuchun, hinalla ñuqanchik ñawpaqman purisun. Ame hamunqachu amenaza, hina hamuchun amenaza. Tayta Diosmi ñuqanchikwan, paymi ñawpaqman apawasun. Aleluya. Chay apóstol Pablo karqa fuerte, valiente. Amén. Hinaspapas nirqa, ma ñuqa rimachkanichu, ñuqa munasqaytachu. Cristo yachachisqallantam rimachkani. Paymi kamachimuwan. Aleluya. Chaymi mana ñuqa pinqakunichu, nispa nirqa. Hinaspapas kay llaqta, Filipenses llaqtapi. Amén. Capítulo 4 de Filipenses. Chaypipas rikunki pay ima rimasqanta, imayna pay obra ruwasqanta, qampas yachanaykipaq. Ama pinqakuspa kay obra ruwanaykita, ruwanaykipaq. Ama manchakuspa rimay kay evangeliota ninmi kay tema. Amén. Imaynam hatun, hatun ejemplo karqa primero Señorninchik Jesucristo, kunanñataq apóstol Pablo. Paypa nisqanman hina ñuqanchikpas Tayta Diosta servikuyta munaspaqa purinanchik. Aleluya. Filipenses capítulo 4. Amén. Tawa 11 chaymanta 14 patachipi. Amén. Filipenses 4, 11, 14. Nirqam kaynata, manataqmi rimachkaniqa muchusqaymantachu. Ñuqaqa imapas kapuwaqllawanmi sunquyta tiyachini. Ima ninanmantam? Ñuqaqa manam rimachkaniqa ñuqa mana imayuq kasqaymantachu, qullqiraykuchu, mikuyraykuchu, mana ñuqa chayraykuchu ñuqaqa willachkaykichik. Runakunaya piensan, amén, imataraq tarin wak warmi, ah? Imanasqaraq kaynallataña riman, haykataraq pagan, imataraq piraq mikuchin, piraq pachachin. Manam chayraykuchu ñuqapas predicani, ni pacharaykuchu, ni mikuyraykuchu, ni qullqiraykuchu. Chayta maymantam yacharqani Santo Espiritumanta. Aleluya, Tayta Diosmanta. Chaynam apóstol Pablopas nirqa manataqmi. Kaytaqa rimachkanichu muchuyaspaychu, wakcha kaspaychu. Ñuqaqa imapas kapuwaqllaywanmi sunquyta tiyachini. Kanqachu mikuy, hawkam kasaq. Kanqachu mana kanqachu, hawkam. Ima kapuwasqallanmi. Achkachu kanqa, pukullachu, pisillachu, chaywanmi sunquyta tiyachini, nirqa. Yachanim wakcha kayta, nirqa pay. Wakcha kayman imanpas kanchu, ni allin mikuykunanpaq. Kanchu, amén, aleluya, mikuykunanpaq tallarines. Pulluwan tallarines, wallpawan, mana kanchu, pero kachkan picante. Ima picante, trigo picante. Chaywan kachkani allin. Imam, aleluya, ñuqaqa, amén, wakcha kaytapas, ima, aleluya, wakcha kaytam, chaynataq llapam imayuq kaytapas ñuqaqa yachani. Yachanitaqmi saksasqa kaytapas, saksasqa. Imaynam saksanchik? Allin mikuywan yakuwan, aw? Aleluya, saksasqa kaytapas, utaq yarqaymanta kaytapas. Chaynataq tukuy imayuq kaytapas, utaq mana imayuq kaytapas. Tayta Dios saminchawanchik. Aleluya, kanmi tiempo imayuq, wakin tiempo mana imayuq, wakin tiempo pisilla, wakin tiempo achkallaña. Hatun saminchay chayamuwanchik. Aleluya. Chaynam ñuqanchik confiakunanchik Tayta Diospi. Amén. Tayta Dios kuyaqkunaqa manam nichkanchu, ay pukuchalla, mana kanchu, maymantaq risaq, wañurusaqña, kay alcanzawanqachu, kay pisilla qullqi, paqarinri, paqarinri. Mateo libro nin, capítulo 6, Señorninchik nirqa, ama qamkuna kaychikchu chay mana iñiyniyuq runakuna hina. Chay runakunaqa purin kayna. Imatataq mikusun paqarin? Imatataq pachakusun paqarin? Mana kanchu, mana kanchu, kanchu, kanchu. Chay iman qam ninki mana kanchu, mana ya kanqachu. Kay simiykiwanmi qam nichkanki, kay siminchikpim hatun atiy kan. Sichu qam ninki, taytay, aleluya, kunanchiki mana kanchu, pero paqarinqa kanqam. Taytay, qamqa quwankim. Taytay, qam hatun Diosmi kanki. Aleluya, iñiywanmi purisaq, iñiywanmi kawsasaq. Chaynam cristianokuna, Tayta Dios kuyaqkuna chaynam. Manam piensachkanku qullqillapi esperanza, qullqilla, qullqilla. Kusisqam purisaq, ñuqa kayta carrota rantirukusaq, kusikusaq. Wasiy kanqa, kusikusaq. Manam chayna karqachu Señorninchik Jesucristo, nitaqmi karqachu apóstol Pablo. Chay wasikuna, chay carrokuna, imapas hamun Tayta Diospa makinpiña kaptinchikmi. Amén. Chaymi ñuqanchik Tayta Diospi iñikunanchik. Hinaspapas kunallan kay tiempolla mana yachanchikchu maypi Cristonchik kutimunqa. Pipaqmi kanqa chay llapa qullqi, pipaqmi kanqa chay wasiyki, pipaqmi kanqa llapa chakrayki, llamayki, vacayki, ovejayki, pipaqmi quedanqa anticristopaq. Almaykiri infiernoman chayanqa. Mejor yari Cristota chaskikuy. Mejor yari ñañallay piensay allinta hinaspayki iñikuy kay evangeliopi. Tayta Diosqa kuyasunki. Tayta Diosqa chaymi kay palabrata willachkasunki. Aleluya, salvakunaykipaq. Qespi almaykita qespichinaykipaq. Ama infiernopi tiqtinaykipaq wiña wiñaypaq. Wiña wiñaypaq. Wakinkuna nin, imas chay kanqa, imaynataq wañuruspanchik kawsasun hukta, mana, mana iñinichu, mana, mana. Demoniom chayta riman, runakunata nin, mana, mana, kayllapim tukupan, kaypi ñuqanchikqa kanchik allqu hinam, animal hinam kanchik, animalkuna nacirun, wiñarun, chaymanta wañurun, chaynam runapas nacirun, wiñarun, wañurun, chaymanta tukuparun. Chaymi mana kanñachu imapas, chayllapim quedan, chaymi ñuqanchik tomananchik, chaymi ñuqanchik gozananchik kay pachapi, Satanaspa doctrinanmi chay. Imatama apasun, tusukusun, mikukusun, ay, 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 aleluya, imayna chaykuna, locayanku, locuyanku runakuna, comadre pura, compadre pura, puñunku, aleluya, hasta wawanwanpas puñun, milla, milla y borracho runakuna, aleluya, amén, porque Satanás yacharachin, Satanás engañaron, kayllapi tukupasqanta. Bueno, chay mana allinkuna ruwasqaykitam huk punchaw cuentapi apanki Tayta Diosta. Ale, yachanaykim kay vidaqa pasadalla ñuqanchik kanchik forastero hina. Forastirukuna chayarun chay llaqtaman, hinaspan maytam richkan wasinman, llaqtanman. Chayna ñuqanchikpas purichkanchik forastero hina, purichkanchik mayman, wasinchikman, llaqtanchikman chayananchikpaq, wiña wiñay kawsayman chayananchikpaq. Wañurusun o puñurusun, rikcharisun, Tayta Diospa qayllanpi ñañaykuna. Aleluya, iñinayki allinta. Chaykunata rimarqa Señorninchik Jesucristo, apóstol Pablo. Gloria al nombre del Señor. Amén. Yachanin wakcha kayta nirqa. Amén. Quizás runakuna nirqa, ima qam manachu qam piensanki? Amén. Wasiykipi wawaykikunapi. Manachu qam piensanki imallatapas rantikunaykipaq? Imaynata qamqa obra, obra, obralla. Amén. Chaynam kan achka kay obrapipas. Wakinkunapa kan, wakinkunapa mana. Amén. Chayra qallariqkunapa, amén. Aleluya. Jovenkunapa mozokuna obrapi kachkan, ñakarichkankuraq, preciota pagachkankuraq. Hinaspa warmin nin, imaynataq kasun, llamkayari, llamkay, llamkay, manam kanqachu ima wawapaq, ka faltanqachu, chaykunaman valinchu obrapaq. Obrapaqqa valen iñiyuq, iñiqku, iñiyuqkuna. Tayta Dios kuyaqkuna, guerrerokuna valen. Pero qullqillapi piensaq qhari, piensaq warmi manam valinchu obrapaq. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Iñinanchikmi Tayta Diospa qillqanpi. Iñinanchikmi. Aleluya. Yachanitaqmi nirqa saksasqa kaytapas. Experiencian karqa utaq yarqaymanta kaytapas. Haykach pay pasarqa yarqayta. Amén. Yarqaymanta rirqa llaqtakunaman, nacionkunaman. Aleluya. Pay rirqa puristin caballopi utaq botepi lamar qucha ukunta nacionkunaman rirqa quizás iskay punchaw, kimsa punchaw yarqaymanta. Amén. Quizás chayarqa huk llaqtaman hinaptin chaskirqaku cristianokuna allinta mikuchirqaku. Aleluya, hinaspa yanaparqaku apóstol Pablota. Aleluya, pero sunqunpi karqa Tayta Diosmanta predicay. Tayta Diosmanta willakuy. Imata qampa sunquykipi? Cristiano kanki, chiqapchu sunquykipi Cristomanta willakuy. Maypim qallarinayki? Jerusalenpi. Mayta Jerusalén? Wasiyki. Wasiykitam salvanayki, mamaykita, taytaykita, warmiykita, wawaykikunata. Chaymantam qam pasanayki llaqtakunaman. Haykam yupaychankichik Tayta Diosta. Yupaychaychik ñañaykuna, turaykuna. Nintaqmi kaypi, chaynataq tukuy imayuq kaytapas utaq mana imayuq kaytapas. Paypa preocupacionnin manam karqachu kay pachapi apu kay, mana. Paypa preocupacionnin almakuna salvakunan. Pay yacharqa imayna almakuna wañuruspa infiernoman wischusqa kasqanta. Pim wischunqa? Satanás kikin. Satanasta qam servichkanki, paymi wischusunki. Paymi apachkasunki infiernoman. Wiña wiñay pay yachanmi huk punchawnin chayamuchkan wiña wiñaypaq watasqa kaspa chaypi pay ñakarinanpaq, tiqtinanpaq, waqananpaq ukupi. Chaypi manam tarinqachu cervezata ni chaypi kanqachu. Aleluya. Chay kay pachapim paykuna piensan, amén. Amén. Ñuqa pasakusaq infiernota, chaypim tomakusaq cervezachayta, traguchayta, chaypim tomakusaq. Kay amantiywan, kay queridaywan. Mam queridaykipas chaypi rikusunkichu. Chaypim waqanki sapallayki, Satanaswan kuska. Amén. Aleluya. Aleluya. Verso 13 nin, kallpanchawaqniy Cristowanmi tukuy ima ruwayta atini. Runakuna nirqa, imaynataq apóstol Pablo aguantanki, presum richkanki, runakuna qamta sipisunaykipaq Corintiospi, Éfeso llaqtapi, tukuy lawpi, pero qamqa aguantanki, imaynataq kuyanki kaynata evangeliota, Cristota kuyanki, imaynapunitaq? Pay nirqa, kallpanchawaqniy Cristowanmi tukuy ima ruwayta atini. Amén. Si ñuqanchik kachkanchik firme, si ñuqanchik mana Satanaswan engañachikunchikchu, Tayta Dios Cristonchikmi yanapawachkanchik. Paywanmi ñawpaqman richkanchik. Paymi kallpanchawachkanchik. Allinkuna ruwananchikpaq, chuya vidapi kawsananchikpaq. Aleluya. Kay verso 14 pi nin, chaywanpas qamkunaqa allintam ruwarqankichik nichkan Filipenses llaqtaman. Uyariychik, Filipenses llaqtam llumpayta kuyarqa apóstol Pablota. Pastornin karqa. Chay payqa, chay ñawin karqa, aleluya, wiqtiyuq hina nanaq huk alliq ñawinnin. Imaynaraq pay tuerto hina purirqa, pero sunqunqa karqa, yachayninqa karqa hatu hatun. Ñawichanñataq mana qhawayta atiqchu. Nanaq sapa punchaw. Pay nirqa taytay sanoyachiy kay ñawiyta. Pero Tayta Dios quykurqa aguijonninta hina, mana hatunchakunanpaq, siempre humilde kananpaq. Tayta Dios munanchik, munan humilde kananchikta. Chaymi kay Filipense llaqta nirqa, ñuqamantaqa quykuyman ñawiyta qampa. Chay ñawiyki ñuqaman hamunman, kay ñuqapa allin qhawaqniy ñawiy qampaq kanman. Amén. Chaymi kay verso 14 nin, chaywanpas qamkunaqa allintam ruwarqankichik. Sasachakuyniykunapi yanapawaspaykichik. Kay Filipenses llaqtam yanaparqa. Imawantaq yanaparqa? Aleluya, mikunanpaq, viaje misioneropaq, yanaparqa cuarto alquilananpaq kay Filipenses llaqta. Pero Corinto llaqta mana. Imananqataq qullqiwan? Imanapaqtaq munanqa? Manam. Wakinkuna manam. Runakunaqa wakinkunam mana entendimientuyuq, wakinkunañataqmi yachayniyuq. Kay Filipenses llaqta karqa yachayniyuq, llakipayakuq, kuyapayakuq. Hinaspam nirqa imawataq mikunqa kay pastorninchik, ima qullqiwantaq obra ruwaq rinqa, maypitaq pay, amén, puñunqa, kuchi corralpichu, cuartotachiki quedanqa huk semana, quedanqa huk killa, hotelmanchik yaykunan, imawantaq kanqa, payqa obrapi enteramente purichkan nispa. Chaymi pay nin, aleluya, allinpunim qamkuna ruwasqaykichik. Sasachakuykunapim qamkuna yanapawaykunkichik, yanapawaspaykichik, yanapawaspaykichik. Kay Filipense llaqta yanaparqa. Ima sumaqmi chay. Amén. Gloria al Señor. Chaymi kay Filipenses capítulo 1 verso 21 nin, ñuqaqa kawsakuyniypa Cristum. Yachaychik Filipenses llaqta. Ñuqapa kawsakuynin Cristullam. Kawsachkani Cristorayku, obranrayku kawsachkani. Aleluya. Amén. Wañukuyñataqmi aswan allinraq. Para mí, el vivir es Cristo y el morir es ganancia. Castellanopi. Quechuapi, ñuqaqa kawsakuyniyqa, kawsakuyniypaqqa Cristo, kawsakuyniyqa Cristo. Paypaqmi kawsani. Wañunitaqmi, allinmi wañukuspayqa, paypaqmi wañukusaq. Ima allinmi, qam chaynatachu piensanki? Pipaqmi kawsanki qam? Kikillaykipaq? Pipaqmi kawsanki? Imapaqmi kawsanki? Imatam qam piensanki? Imam vidayki kanqa? Mundo mana yachanchu ima vidan, ima tukusqan, usyasqan vidan kasqanta, mana yachanchu. Yachankuchu ni maymanta hamusqanta, ni mayman riyta, ni imata yachankuchu. Paykuna qullqilla, qullqilla, hatun kaylla, hatun kaylla, qullqilla, montorayachun kayna, mana ñuqanchik chaynaqa. Chayqa ñuqanchikpaqa segundo planopim. Ñuqanchikqa purichkanchik. Huk, aleluya, Cristonchik, huk ñanta ruwaykuwanchik, chayta qatinanchikpaq, saqra masyananchikpaq, almakuna ganananchikpaq ñañaykuna. Aleluya! Hinaspapas kawsachkanchik hatun esperanzawan. Hatun esperanzawan. Imataq chay esperanza? Sichu manaraq Cristo hamunqachu, pay hamuchkamunqañam. Kay sasachakuy tiempokunam ñuqanchikta riqsichiwachkanchik cercallaña kasqanta. Sichu manaraq chay hamunqachu, wañurukunki, manam qamqa animalchu kanki. Manam chaypi yuyayniyki chinkanqachu, tukupanqachu, allpalla kanki hinas mana. Qamqa kanki espirituyuq, qamqa kanki yachayniyuq. Ñuqtuykiwan Tayta Dios ruwasurqanki. Kay ñanpi allinta purinaykipaq, wiñay kawsayniyuq kanaykipaq. Wañurunki, kawsarirunki, hinaspam chayanki huk sumaq llaqtaman. Kay llaqtaqa manam sumaqchu. Wak suyawasqanchikmi allinqa. Chay callekunapas qurimanta. Chay yakukunapas chuyay chuya. Chaypiqa llaqtaqa, aleluya, kuyakuylla. Tayta Diospa presencian. Quizás tupasunchik ayllunchikwanpas wañuqkunawan. Ima allinraq kan hatun esperanza, pero mana Cristowan wañuqkunari piwantaq tupanqa? Saqrawan primeramente, asikunqa, kunan wiñaypaq qam kanki ñuqawan. Chaynasunki yuyarinki, ah? Mana Cristota chaskispaqa. Satanasmi nisunki, antischu kunan hamurunki. Imana ñuqa ñakarisaq chaynam qam ñakarinki. Ñuqam qam tusurqanki. Ñuqatam tuntuwarqanki. Ñuqatam qam kuyawarqanki. Chaynam hinalla kuyawanki kaypipas. Kay infierno qamwan tukuy viento purisun. Satanasqa millaymi. Satanasqa llulla llullam. Satanasqa saqra. Mana, amén. Manam kanchu huk. Amén. Kuyakuynin chaypaqqa chiqnikuyllam. Venganza, conveniencia. Tukuy mana allinllam saqrapa. Cristonchikmi hatun kuyakuq. Cristonchikmi hatun llakipayakuq. Aleluya. Paytam kuyananchik, paytam servikunanchik ñañaykuna, turaykuna. Haykam servikunkichik Tayta Diosta. Aleluya. Chaymi pay nirqa, amin chiqapuni conviccionwan. Imam convicción qichwapi? Chiqap hapiywan. Muy bien, este es buen traductor. Abel, chiqap hapiyninwan. Nirqa ñuqaqa kawsakuni Cristopaqmi, Cristowanmi. Wañuyniypas, aleluya, ñuqapa wañukuyniypa wañukusaqpas, ñuqapaqa allinmi wañukuypas. Aleluya, allinmi, Cristopaqmi wañukusaqpas. Ñuqaqa kachkani hawkam, wañunay kaptin o kawsakunay kaptin. Kawsakuchkani Cristoywan, Cristopaq. Wañukusaq paywan, paypaq. Hinaspapas allintam ganasaq Cristopi wañuspaqa. El morir es ganancia porque ganó en victoria. Maypitaq ñuqanchik victoria tarisun? Wañunanchik patakama Cristota servispa. Kayqa manam qallariyllachu. Kayqa wañunanchik patakamam valiente kanki. Wañunayki patakanam batallanki, batallanki. Imaynam batallarqa apóstol Pablo. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Chaymi hinalla Filipenses llaqtaman willachkan apóstol Pablo, capítulo 3, verso 7, 8, chaypi nichkan payman, kunanmi chaqa ñawpaqpi allinpaq hapispaykunata Cristorayku mana valiqpaqña hapini. Amén. Kunanmi chaqa ñawpaqpi allinpaq hapisqaykunata Cristorayku mana valiqpaq hapini. Imanasqam nirqa chaynata? Kay apóstol Pablom karqa apu runa. Apóstol Pablom rimaq hebreo, griego, arameo, imakuna idiomakuna yaqa tawa idiomakunata. Chay tiempopi rimaqkunata. Hinaspapas pay karqa doctor, amén, de leyes. Hinaspa karqa huk runa, amén, sutin karqa Gamaliel, hatun riqsisqa runa Israelpi. Chay runata llapallan, yaqa presidente hina karqa. Paypa ladunpi wiñasqa. Apu runa, yachayniyuq leykunatapas yacharqa. Pero chay yachasqantam pay ninkunan ñawpaqpi allin kaqkunata ñuqa hapini mana valiqpaqña. Man valinchu chaykuna. Imapaqmi valirqa? Yanqa chayta imatam yacharqani llutanta. Cristoraykum chayta hapini mana valiqpaqña. Manataqmi chayllachu, aswanqa Señor Jesucristota riqsinayraykum tukuy imata mana valiqpaqña hapini kunanpas. Pay kuyasqayraykutaqmi tukuy imatapas wischuruniña. Hinaspam qupata hinaña hapini, chaynapi Cristota chaskinaypaq, Cristowan purinaypaq. Qupataqa imata qupa? Mana valiq. Castellanopim nin, lo tengo por basura. Qupata, kay qichwapi qupata hina hapini. Cristorayku. Ima qupaqa wayra hamurun, ami apan aw. Vanidadmi kay vida ñañaykuna. Pasaqllam kay vida. Amén. Pero Cristonchikmi paypim allinta takyasun. Chaymi apóstol Pablo nirqa kay Filipenses llaqtata. Qamkuna yachanaykichik. Amén. Kay ñuqa kay kayna karqani wakna, pero chayqa ñuqapaqa mana valiq hina. Pero kunanmi Cristota riqsispayqa kay hatun valorta yachani. Chay lliw yachasqaykuna, chay kaqniykuna allin riqsisqa karqani, kunanñataq ñuqata, amén, wischupa despreciar, ¿no? Ñuqata kunan chiqnikuwanku, me desprecian. Chiqnikuwan, aw? Chiqnikuwan, maqawan, preso churawan, runakuna. Pero qipa tiempokunaqa kuyawaq, altopi churawaq, iskay uyakuna, pero kunanqa Cristoraykum ñakarini chaykunatapas. Cristowanmi kususqa kawsani nirqa. Aleluya. Aleluya. Chay kuyasqaykunatam ñuqaqa wischuruniña nirqa. Hinaspan qupata hina hapini Cristowan purinaypaq, digno kanaypaq. Chayna ñuqanchikpas qupata hina hapinanchik chay kay munduta. Ama llumpayta afanakuychu. Amén. Cristoman asuykuy, Chuya Espirituta chaskiyta afanakuy. Payta serviyta afanakuy. Wiñayta espiritualmente afanakuy. Tayta Diospa agradunpaq puriy, chaypi afanakuy. Ama afanakuychu llutanpi, kay pacha pisipaqpi, kayllapi quedaqpi. Chaytam yachachichkan. Santo Espíritu qamtapas yachachichkasunki. Aleluya. Amén. Imanasqataq ñuqanchik mana, amén. Aleluya. Qam yachachkanki, uyarichkanki. Mana ñuqanchik pinqakunanchikchu, aw? Imarayku? Atiyniyuqmi Dios. Hatun esperanzayuqmi purinchik Tayta Diospi. Amén. Aleluya. Hinaspapas uyarichik, huchasapa runakunapaqmi hanaq pachamanta hamun piñakuynin. Tayta Diosninchik piñakunmi ñañaykuna. Ñam tukusunña, uyariy. Tayta Diosninchikqa piñakunmi. Huchasapa runakunapa contranpim hatarin. Aleluya. Chaymi nin Romanos capítulo 3, verso 23. Llapallankum huchallikurunku. Aleluya. Runakuna huchallikuchkan. Haykam yachankichik huchallikusqanta? Llulla llulla kasqankuta yachankichu? Iskay yuya kasqankuta yachankichu? Pero ñuqanchikqa manam chaynachu kanchik. Chayna kaspaykiqa manam hatiwaqchu Cristota. Manam valinkichu imapaqpas. Llulla, qilla, amén, amén, vivo, pícaro, chaykunaqa manam. Aleluya. Amén. Mana kanchu rimayninpas claro, huk punchaw riman hukta, huk punchaw hukta, iskay iskay rayay runa, no hay, amén, aleluya, transparencia, mana chaykunaqa Cristomantachu mana. Mana ponen, mana ponen. Chaymi paykuna purichkan chayna, chaymi qamkuna chayna runata riqsispaykiqa ninayki, manam ñuqa chayna puriyta munanichu. Mana ñuqa chayna kayta munanichu. Taytallay, yanapaway. Cristollay, yanapaway. Cristollay, salvaway. Fuerzata quway. Quway Chuya Espirituykita. Quway Chuya Espirituykita. Gloria kachun Taytanchikman. Chaypaqmi chaskichkanki kay palabrata. Ama chay millay runakuna hina kanaykipaq, Cristoman asuykunaykipaq, ama infiernuman chayanaykipaq. Hinaspapas Cristota riqsispayki ama manchakuspa, ama pinqakuspa willanaykipaq. Gloria a Dios, aleluya. Llapallankum huchallikurunku. Diospa kanchari hayllanmantam paykuna harqusqa kachkanku. Tayta Diosninchikmi kanchariwanchik. Tayta Diosninchikmi qawachiwanchik mana allin kaqta o allin kaqta hinaspa allinman apawanchik. Pero huchasapa runakunaqa kachkan ñawsa hina, tutayaypi hina, pero ñuqanchik purichkanchik kanchaypi. Kanchaypim purichkanchik. Tukunanchikpaq, Romanos capítulo 1, versos 18, 21. ¿Sabes imaninmi kaypi hinallam mana iñiq runakunapaq? Amén. Ñam ñuqanchikta rimaruwanchikña hinaspa kay mana iñiqkunapaq ninmi. Diosmi piñakuyninta hanaq pachamanta kacharimun. Kunan tiempopim kachkanchik chay Tayta Diospa piñakuyninwan. Achkallaña runakuna kanchu hawkayaynin, kay unquykunam katakatachichkan, kay pandemia, kay llapallan kay planetapi, llapachallanpi, kay planetam unquchkan, unqusqa, runakunam unquchkan, runakunam kay tambaleachkan, languidez, kayna, wañunan patapiña, kayna kachkanku, apu runakuna. Kay yachayninpas manañam, aleluya, kanñachu, amén, salida, manañam tarinkuchu, imata tapuptinkupas, rimaptinkupas, maypitaq kanqa solución, tarinkuchu. Imanasuntaq kay vidanchikwan Perú llaqta, ima kanchu yachayniyuq. Pero Tayta Diospam kachkan yachay. Tayta Diospa iglesianpim kachkan yachay, ñañaykuna, kusikuy. Kusikuy, ñañallay, turallay, ñuqanchikmi Tayta Diospa llaqtan kanchik. Aleluya, manam ñakarisunchu Tayta Diospa makinpi kawsaspaqa, confiakusunchik Tayta Diospi. Diosmi piñakuyninta hanaq pachamanta kacharimun. Runakunapa mana allin ruwayninpa, chaynataq mana llakipayakuq kaynin, mana llakipayakuq kasqanrayku. Runakuna llakipayakuynin kanchu. Mana purin kanchu llakipayakuynin. Imaynam amenazakunku, imaynam sipinakunku, imaynam, aleluya, kay mundopi facilchalla wawakunamanpas kay revólver sutiyuqta rantirunku, venderunku, paykuna sipinakunanpaq. Imaynam drogakunatapas wawakunaman, adolescentekunaman quykunku, delincuente hina, mana kuyakuyniyuq hina. Pitaq chayta hunman, mana kuyakuyniyuq, mana llakipayakuyniyuq runa, mana concienciayuq runa. Cristianokunaqa manam chaynachu. Cristianokunaqa batallanchikmi wawanchikkuna allin kawsayniyuq kananpaq. Aleluya, ama chay drogaman yaykunanpaq, ama chay millay, aleluya, mala costumbrekunaman yaykunanpaq. Mana. Iglesiaqa qam kanki. Aleluya, Tayta Diospi iñikuq. Tayta mama kanki. Imapaqmi qam? Ale, imatam qam ruwanayki? Batallanayki. Wawaykikuna allin kawsananpaq. Tayta Diospa qillqanta willanayki, mañakunayki. Imanasqam batallanki? Satanasmi chayman hamun. Ama iñiychu, ama rimaychu, ama orakuychu, amaki, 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 porque pay yachan, sichu qam willanki kay qillqata, sichu qam mañakunki, ayunanki, pay yachanmi, qhipamanmi kutinqa, mana imatapas ruwayta atinqachu. Chaymi ñuqanchik ñañaykuna orakunanchik, mañakunanchik, Tayta Diosman asuykunanchik. Aleluya. Piñasqam kachkan Tayta Dios. Runakuna chiriy chiri, pero ñuqanchikqa manam chaynachu kachkanchik. Ale, haykam mañakuchkankichik wasiykichikpi, vigiliawan. Kunan tuta kanqa vigilia, vigilananchik, mañakunanchik, fuerzata hapinanchik. Amén. Paykuna mana allin kawsaykunawan chiqap kaqkuna riqsinata harkakunkuraq. Chay millay runakunam harkakunku. Haykatam qamkunata harkasurqankichik? Ñuqata haykas harkawarqa. Ama riychu, imamanmi rinki? Yanqam chay religionqa, yanqam, yanqam engañasunki, qullqiykita munanqa, trabajoykitachu kunan renunciarunki, qamqa kanki ima lukachu kanki, witachu kanki, imam kanki. Piensay, piensay, ama riychu, ama riychu. Satanasqa chay nisunki, imapaqmi ofrendanki, diezmanki, ama, chaykunaqa hapikunmi, chaykunaqa wasitam rantikun, chaykunaqa carrotam rantikun, imam qukuwasun carrota rantikuptin imapas. Ñuqanchikqa servikunchik Tayta Diostam, ñuqanchikqa yachanchikmi pita servikusqanchikta, yachanchikmi pi almanchik salvasqanta, imayna ñuqanchik tarirukunchik wiñay kawsayta, hawkayayta ñañaykuna. Manam uyarinanchikchu runakunata, chay millay runakunas harkachkan, ama kay palabra riqsisqa kananpaq. Harkachkan jovenkunata, damakunata, caballerokunata, ama riychu, ama uyariychu, ama hayka chaypi nichkasunki, ama uyariychu. Chay warmiqa lukam kachkan nichkasunki, pero uyarikuy. Kanmi huk testimonio, amén, willasqaykichik qamkunaman, llapaykichikman. Kay obrataqa ñuqanchik cumplisunñam kay quechua predicacionpi yaqa 17 wata, kunan wata. Yaqa qallarichkarqa kay obra, yaqa 4 watachu hina, hinaptin kachkarqa Betel Televisionpi. Betel Televisión chayachkarqa tukuy Huancavelica lawman. Hinaptinmi, aleluya, capaz uyarimunqapas chay kay testimoniowan capaz kawsachkan wañurukunchik imaynaya. Amén, karqa huk profesora, conviertirukusqa kay quechuawan, qusan karqa religioso. Amén. Hinaptin radiopi uyarisqa, ñuqañataq predicachkasqani, sajay saja vozwan, ima chay vieja rimachkan chaypi, ima viejam chay radiopi, amén. Aleluya, chaypiqa karqani jovenchallaraq, yaqa 30 watayuq hina. Amén. Hinaptinsi, aleluya, insultawaspa, insultawaspa, imam qukusunki viday, fuera, apagay, apagay chayta, piña, piña chay runa. Hinaptinsi, hamurun hallunman, amén, escorbuto hina, heridan, rimayta atinchu, ni mikuyta atinchu. Chay profesora nin, chay sierva de Diosmanta rimasqaykim chay, wanakuyar. Hinaptinsi, Betelman prenderun, mana riqsiwarqachu físicamente, vozllaway, vozllanwan, vozllaywan, amén. Hinaptinsi qawaykun chay paymi, paychu, paychu chay predicamuq Betel paymi. Ajá, paychiki aw, ay, Taytallay, pampachaykuwayari. Sirvaykimiki kasqa ari, kasqaytam willamuwachkan, kasqaytam rimamuwachkan, ñuqapaqmi, ñuqapaqmi. Taytallay, pampachaykuway, pampachaykuway. Nispansi huchanmanta wanarukusqa. Amén. Chiqap testimonio. Mana, aleluya, chay kay obrapi rimanku, allin kawsanmankuchu. Tayta Diosmi chikutiaykun. Kaynata wakna chikutiaykun. Chaymi ñuqanchik confianzawan purinchik. Pipas hatarikamuchun, pipas rimachun, ñuqanchikqa ñawpaqmanmi risun. Pim defiendewanchik, Tayta Diosmi defiendewanchik. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Ali paykuna harkakunku. Haykata harkasurankichik qamkunata. Ama riychu. Ama servichu, tayta, impaqmi servinki. Yanqam, acaso kaypiqa pastor kayllachu? Ari, manam pastor kayllachu. Pero may kasqanpim qam rimanayki simiykiwan. Llamkanaykipi, llamkasqaykipi. Icha qam bendikunki, amén. Aleluya, mikuychata, utaq kan negocioyki, trabajoy kan, chaypim ninayki, Cristowanmi ñuqa kawsani, Cristom kawsan. Vidaytam cambiaron. Qamri, ya, qamqa kanki huklayataqa, imanasqa, imataq vidayki, cristianom kani. Manam qam pinqakuwaqchu, manam pinqakunayki. Aswanmi rimanayki, aswanmi rimanayki. Qam rimanki, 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 hamunqa Chuya Espíritu. Sichu qam kanki mawla, mana rimankichu, mana obra aire librita ruwankichu, mana kayman caballerokunawan, damakunawan, musukunawan, qam mana churakunkichu paykuna ukumpi, hamunqachu Santo Espíritu. Chaypim qam tibio kanki, chiri kanki, infiernoman rinki. Tibiokunaqa manam chayanqachu. Pikunam chayan hanaq pachaman, fuego. Tayta Dios kuyaqkuna, valientekuna, ñakariqkuna, Tayta Dios rayku ñakariqkuna. Aleluya, haykam ñakarichkankichik. Sichu qam ñakarichkan Cristo rayku, allinmi kachkanki. Hinalla ñawpaqman. Wakinkuna mana munanchu ñakariyta. Mana ñuqa ruway, mana ñakariymanchu, mi mana, mana. Entonces, hawkachalla kayta munanku. Satanás nin, ari hawkachalla. Chaynam kachkanki, wasichallaykipi orakuy, ari salvakunki, kay qanwanmi kachkan Dios. Ah, pero imaynataq vidayki? Mana Santa Cenayki tomankichu, mana bautizakuytas piensankichu. Imaynam kanqa vidayki? Pitataq qam kasunki, Satanastachu, Tayta Diospa nisqantachu? Qam kasukunayki Tayta Diospa nisqanta. Tayta Diospa nisqanta. Haykam amén ninkichik. Chaynam batallananchik, wawaykichik nisunki, amarichu, amarichu. Tayta mamayki nisunki, amarichu. Kaypi kan batalla. Wakinkunam taytan, wawankuna taytanpa contranpi hatarirun. Wakinñataq tayta maman hatarirun wawakuna contranpi. Ñuqa conviertikurqani, llapa challan contraypi hatarirun. Ah, ñuqa karqani llamkakuq. Amén. Aleluya, karqani directora de colegio. Aleluya, público, estado llamkarqani. Amén. Pero chay yacharunku ñuqa cristiana kasqayta. Aleluya, piña piña. Kunanqa mana munanqachu tusunanchikta. Evangélicam kasqa. Imanasuntaq memorialta ruwasun wischunanpaq, kaynananpaq, piña piñallaña Satanasqa. Pero ñuqaqa firme. Piñakuchunku, huchpachunku, imatapas ruwachunku, Tayta Dios qanmi churawan kayman. Aleluya. Aylluykuna, imataq pasaron? Ciertochu kay richkanki religionmanchu, mayta richkanki? Ñuqa mana religionmanchu chayaruni, Tayta Diospa makinmanmi chayaruni. Imataq chay, mayta richkanki? Aylluykuna. Llapallan, ciertochu kay? Wañuwaqpas kara. Imaynata chayna rinki? Ima pinqaymi chay, pinqaymi chay. Satanasqa, imaytaq pinqay kanqa Cristo hatikuy? Imam pinqay kanqa Cristo hatikuy? Aswanqa kayqa allin honor, allin kaymi. Pinqayqa suwa kaymi, adúltero, borracho, sinvergüenza, drogadicto, corrupto, chaymi pinqayqa. Aleluya. Imaynataq ninmanku pinqaymi Cristo hatikuy? Poder en la sangre de Cristo. Amén. Haykam amén ninkichik. Alabay Tayta Dios tayari. Kay tukunanchikpaq, verso 19, Romanos 1 manta nin, paykunaqa Dios mantaqa yachankuñam kikin Dios riqsichikusqanrayku. Diospa mana rikuy atina kaqninkunapas wiñaypaq. Aleluya, atiyninpas, chaynataq Dios kayninpas, kay pacha unanchasqa kasqanmantapunim tukuy ima unanchasqan riqsichikun, unanchasqan riqsichikun. Imayna runakuna ninqa manam kanchu Dios. Payqa riqsichikun imawanmi? Kay ñuqanchikwan principalmente. Ñuqanchim kanchik testigo, pero manam kanchik testigo falso. Testigo de Jehová chay religionchu mana. Testigo Tayta Diospa atiynin. Atiynin. Paypa atiyninwanmi ñuqanchik. Aleluya. Musuq sunquwan kawsanchik. Allin kawsaypi purinchik. Manaña iskay warmiyuq, iskay qariyuq, nitaq traguwan haytaq warmiykita, nitaq llullakuq. Aleluya. Qam yachanki imayna kasqaykita. Haykam yachankichu qipa tiempo imayna kasqaykichikta. Kunan imaynan kachkanki? Tayta Dioswan Cristowan kusisqa yachanchik mayman risqanchikta. Aleluya. Gracias Taytallay, gracias. Kusisqam kachkanchik ñañaykuna, turaykuna. Ama ya manchakusunchu, sayariykuy. Aleluya, ama ya mawlayasunchu. Tayta Diospa makinpim kachkanchik. Tayta Diosmi apawachkanchik ñañallaykuna. Paymi munan Chuya Espiritunta quyta qanman. Aleluya, allin kawsayman yaykunaykita, wawaykiwan, aylluykiwan. Aleluya, wañukunanchikmi Cristonchikwan. Sasachakuypi kaspapas, allin kawsaypi kusisqañaña kaspapas, mana mikuyniyuq o saksay saksa kaspapas, paywanmi kawsasun. Imaynam karqa kay apóstol Pablo, hinaspa pay kay qillqan, aleluya. Aleluya, kachkan ñuqanchikpaq hatun bendición, llapallan runakuna Tayta Dios kuyaqkunapaq. Aleluya, gracias Taytay, gracias. Qanman kachun gloria. Yanapaykullaway ni, ñañallay, turallay. Quizás qam pukllachkanki religionwan, huk punchaw richkanki fiesta patronalkunaman, huk punchawñataq evangelioman, huk punchaw kachkanki mundopi, huk punchawñataq rezakuchkanki. Manam chaynachu. Tayta Dios mañakuqkunaqa allin kawsaymanmi yaykun. Tayta Dios mañakuqkunaqa, aleluya, Tayta Diostam kuyapayan. Tayta Diostam kasukun. Tayta Diostam honran, respetan Tayta Diosta. Manam burlakunchu. Manam asipayanchu cristianokunata, cristianakunata. Quizás qam asipayanki, quizás qam ninki imatataq tarinqa ninki. Aleluya, Taytallay, gracias. Qanman kachun gloria, aleluya. Salvay almakunata Taytallay, salvay almakunata Diosllay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Papallay Diosllay, yupaychaykim. Taytallay Diosllay, aleluya. Urikima wayase Taytay. Aleluya, uqari wawaykikunata. Taytalla allinta yachachiy, allinta riqsichiy. Aleluya, wasimpi Taytay urakuchunku, palabraykita lichunku. Kay obraykita paykunapas ruwachunku ama pinqakuspa. Hatun premium kachkan ninkim qillqaykipi. Qamqa allintam paganki Taytay, allin kawsaytam quwankiku. Wawaykikunam kaniku Taytay. Gracias salvación quwasqaykikumanta. Gracias Taytay, gracias. Aleluya, Taytallay, Diosllay, gracias. Almakunata salvay, almakunata salvay, Taytay. Chaypini, Tayta Diosta, Taytay, qanmi riqsiwanki. Qanmi yachanki mayna kasqayta, mayman risqayta, ima munasqayta. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytay, gracias. Aleluya. Mañakuy, mañakuy. Gracias, Taytay. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Maymanta risaq qayllayki Qawachkanki, qawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptinpas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, chaypim kachkanki, qawawachkanki. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Maymanta risaq qayllaykimanta, maymanta risaq qayllaykimanta, urqu puntaman chayaykuptinpas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptinpas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, chaypim kachkanki, qawawachkanki. Aleluya, adoray chaypi, adoray, adoray. Aleluya. Gloria kachun taytanchikman, amén. Napaykusaq, aleluya. Turinchik Edgar Pérez, amén. Aleluya. Cusco lawmanta, aleluya, amén. Tayta Dios saminchachun, Juan Aquise, Natividad, Rafael Paitán, amén. Mari Tikyakuri, Tayta Dios saminchasunki, Mari, amén. Giovanna Coaquira, pay mañakun oracionta, amén. Mana allin, quizás ayllun hampapas kachkan mañakunayki, amén. Mañaykukusun papallay, Diosllay, gracias kay saludukunata chaskikuniku, taytay. Kay wawaykikuna hatimuwanku, llapanta saminchaykuy, llapanta salvaykuy, taytay. Unquqkunatapas, taytay, salvaykuy. Aleluya, kuyasusqaykirayku, papallay. Kay esfuerzo ruwasqankurayku. Aleluya, hawa Giovanna Coaquira. Mañakun taytay, unquchkan pay. Yanapaykuy. Aleluya. Aleluya, sanuyaykachiy, aylluykutapas llapanta salvay, papay. Llakipayaykuy, llakipayaykuy aylluykuta, uqariykuy wawaykuta, tayta mamaykuta, turiykuta, ñañaykuta, wayqi paniykuta. Aleluya, gracias taytallay. Qamman kachun gloria, makiykipim churakuniku sapa punchaw. Taytallay, uqariy llapallan runa simi rimaqta, kay qillqayki predicasqa kachun, taytay. Aleluya, kutimunkiñam, papay. Suyachkaykikum, Diosllay. Aleluya, kuyaykikum, yupaychaykikum. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Tayta Dios saminchasunkichik, ñañaykuna, turaykuna, haykam despedikunchik. Aleluya, Tayta Dios saminchasunkichik. Aleluya. Kay domingo punchawta tupasun a las 5 de la tarde. Amén. Aleluya. Amén, amén. Pim kawsan ñañallaykuna, turallaykuna. Cristum kawsan. Cristum kawsan. Amén. Si este programa, ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.